Buenos días, ¿cómo están, chicos? ¿Cómo están? Mis saludos para ustedes el día de hoy, ¿sí? Vamos a dar la bienvenida a un niño nuevo que está con nosotros. Está Yael, ¿sí? Yael Rodríguez es un niño que nos va a acompañar a partir del día de hoy, ¿sí? Así que bienvenidos, mis saludos para ti, ¿sí? Que Dios te bendiga y que te damos un abrazo desde aquí a la distancia, ¿sí? Ahora voy a pasar lista. Espero que cada uno de ustedes me levante la manito, ¿sí? Ajá. A ver, ¿dónde está mi Cristel? Que es la única princesa hasta ahora del aula. Cristel, ¿cómo está Marcio? Tiago Blas, Tiago Mora, Angelito, ¿sí? ¿Cómo está Keylor? Y ahora Yael, ¿sí? Yael que nos va a acompañar a partir del día de hoy, ¿sí? Así que atentos a lo que vamos a aprender hoy día. Y nuestro tema de hoy es: conocemos el sonido de la letra S. Yo imagino que algunos de ustedes ya lo conocen. S. Ya hemos conocido el sonido de la de la P. Ahora vamos a conocer el sonido de la S. ¿Sí? Ahora vamos a ver. Bueno, sí, vamos a iniciar con estas imágenes, ¿sí? A ver, me voy a poner del lado de acá. Iniciamos con estas imágenes. A ver, vamos a empezar a leer. Conocemos el sonido de la letra S, ¿sí? S, de la letra S. Aquí, como podemos ver, le he traído dos imágenes de la letra S. Ojalá que se pueda ver, ¿sí? En letra imprenta, S mayúscula, y letra ligada, S mayúscula, ¿sí? Y hay varias imágenes. Yo quiero que ustedes me digan el nombre de estas imágenes, ¿sí? ¿Qué será esto? Un sapo, el señor Sol, la serpiente, un oso, un pastel, una soda o gaseosa, una estrella, un espejo y una escoba. Ajá. Vamos a ver, ustedes me van a ayudar a reconocer dónde vamos a poder ver la letra S, ¿sí? Vamos a iniciar con esta palabrita. Sol, sol. ¿Dónde está el sol? Acá. Sol. ¿Y dónde podemos observar nosotros la letra S? Al inicio, ¿sí? Bueno, yo lo escribí con rojo para darnos cuenta, ¿sí? Sol, al inicio. A ver, otra palabrita. Espejo. Espejo. ¿Dónde está el espejo? Acá. ¿Dónde podemos observar que se encuentra la letra S? Aquí, ¿sí? En este lado de aquí está con rojo. Encontramos la letra S. A ver, acá tenemos otra palabra. Escoba. ¿Podemos ubicar dónde se encuentra la letra S? ¿Sí? Aquí, en el segundo lugar, después de la E, ¿no? Ahí está la letra S. ¿Sí? Vamos a ver otra palabrita. Ajá. Serpiente. Al inicio, aquí la S sí está al inicio. La letra S la vamos a encontrar al inicio, en medio o al final. Depende de la palabra que vamos a ubicar, ¿sí? Depende de la palabra que vamos a conocer. Aquí está al inicio. Vamos a ver otra palabrita. Pastel. ¿Dónde está? Pastel. Está en el medio ahora la letra S. Pastel. ¿Sí? A ver otra.
gaseosa, y podemos poner acá, pero también podemos poner así, soda. Algunos la conocen otros como soda, ¿sí? Y la ponemos acá. En esta ocasión, la letra S la tenemos al medio, en el medio, casi en el medio y casi al final, ¿no? Y aquí sí la tenemos al inicio. Ajá. Yo he resaltado, lo he puesto con otro color para que ustedes se den cuenta dónde estamos ubicando la letra S, ¿sí? No solamente es al inicio. Hay otro. Estrella. A ver. Estrella. Ajá. A ver, chicos, ustedes, Cristel, Marcio, Tiago, Blas, Tiago Mota, Keylor, Yael, dígame, ¿dónde ven acá la letra S? Ajá, casi al inicio, ¿sí? A ver, otra más. Oso. Tenemos. ¿Dónde está? A ver, Cristel, ¿dónde la ves? En el centro. En el centro. Acá, en el centro se encuentra la letra S. Y por último, sapo. Ajá, vamos a ponerlo aquí. ¿Dónde vemos la letra S? Al inicio de la palabra. Entonces, estamos aprendiendo hoy que la letra S la podemos encontrar tanto al inicio como en medio o en algunas ocasiones al final de las palabras, ¿sí? Recuerden, van a ustedes a poder observar dónde podemos ubicarlas, así como la M, como la P, como ahora la S, ¿sí? Vamos a poder observar en algunos libros o en el periódico o en una tarjetita, ¿sí? Vamos a poder observar cómo se escriben las palabras y dónde podemos encontrar la letra S, ¿sí? El reto para ustedes es observar en casita, qué cosas, qué objetos llevan en su nombre, ¿no? Tienen en su nombre la letra S. Encontré uno. ¿Esto qué es? Una goma, ¿no? ¿Pero cuál es su nombre? Aquí está. Silicona. Ajá. Silicona. Lleva la letra S, sí, al inicio. Al inicio lleva la letra S. Ya está. Silicona. Y así como estoy haciendo yo, ustedes pueden observar en casita. ¿Qué es esto? Una mesa. Lleva la letra S, sí. Casi al final. Sa. Lleva la letra S. Podemos ver una silla. Ajá. Podemos ver una sartén. Hay que buscar en casa qué podemos ver, qué objetos podemos ver que contengan la letra S. Así como yo, para acá adelantito, mamita los graba, ¿sí? Y ustedes empiezan a decir con sus fichas que mamita los va a ayudar a hacer. Van a decir, en este caso, silicona, en el caso si tienen una silla, mesa, sartén, ¿sí? Van a hacerlo en casita, ¿ya? Esto va a ser un proyecto que vamos a hacer a partir de hoy. Todas las clases que trabajemos con las consonantes, vamos a ver en casita qué objetos podemos ver, ¿sí? Y vamos a hacer nuestras pequeñas fichas y vamos a exponer. Chicos, muy bien. Entonces, ¿está claro? La letra, ¿cuál es el sonido? El sonido de la S. Ya conocemos tres sonidos. La M, la P y ahora la S. Ok, muy bien, chicos. Ahora vamos a llevar otro tema. En el siguiente video vamos a ver otra área. Esta área es el área de comunicación y donde hemos trabajado este sonido. ¿Sí? Tenemos muchas imágenes que ustedes también pueden observar o otras imágenes que contengan esta letra. ¿Sí, chicos? Muy bien, nos vemos en el siguiente video. Bueno, chicos, ahora de regreso vamos a trabajar
nuestra área de personal social. Pero vamos a recordar, porque esa fecha ya pasó, ha sido el día viernes, ¿sí? Viernes 1 de mayo. ¿Qué celebramos el viernes 1 de mayo? El día del trabajo, ¿no? El día del trabajo, celebramos el día de todos los trabajadores, ¿no? Y de todos los trabajadores, ¿sí? Las personas que trabajan en el campo, en el mercado, en una oficina, en el hospital, en las escuelas, pero también celebramos el día del trabajo que hace mamá en casita ahora, ¿sí? O papá, ¿sí? Por eso les traje 4 imágenes, ¿sí? Dice, soy trabajadora, soy trabajador. Aquí podemos ver en esta parte a un campesino y a un médico. Aquí donde dice soy trabajadora, vemos a una ingeniera y a mamá, ¿no? A una ama de casa. Así que podemos entender, cuando nosotros celebramos nuestro Día del Trabajador, nos celebramos todos, sin importar si eres hombre o mujer, ¿sí? Todos, porque todos somos trabajadores, desde mamá que trabaja en casa hasta un ingeniero, un arquitecto, un médico, ¿sí? Un campesino o campesina, ¿sí? Todos somos trabajadores. Y incluso ustedes, porque ustedes están trabajando en casa su casita, en casa trabajando su tarea, ¿sí? Incluso ustedes. Así que hay que recordar que todos los 1 de mayo, nosotros celebramos el Día del Trabajo, ¿sí? El Día del Trabajo. Así que ahora ya sabemos que podemos ser trabajador, trabajadora o trabajador. ¿Sí, chicos? Así que en un momento les voy a leer un cuento se llama En el jardín. Voy a leerles un cuento para que vean lo importante que es trabajar también en conjunto, trabajar con el compañero. Cuando trabajamos en grupo, los trabajos salen mucho mejor, ¿de verdad o no? Sí, cuando trabajamos todos en grupo, cuando nos ayudamos, el trabajo sale mucho mejor. Así que en un momentito les voy a contar el cuento que se llama El jardín.